Hiye Akashvani Kohima avelou aikithe thupshedo lhopumu puwa kelono Nissim Küpüghü huto ani. Asakithe Boivito Wotsono pe ani, atughushi Akslaza akhotoko paghapsini. Nagaland aqo kikishe 2023 ghulo kilo ayeza hekha case 78. Nagaland lo Government College chikhakheu 130 qoye shikemqou akümla hakikheve tsakeu lashile ani. Akhulo bank qoye ishino huthuno ghika 2004 lunikeu huthulva. Itehi asakithe qo küpasü ghepsini. 2023 Nagaland aqo kikishe ghulo kilo ayeza hekha case 76 ipi ani. Ighina Nagaland Legislative Assembly wu 2023 aqo kikishe ghulo kilo ayeza hekha case qo chejui dekeu küpütsa Chief Electoral Officer Nagaland hiyam lono loakelo State Police Nodal Officer eno IG Range Limasun Jamir-no hipau sütsa kütüghütsü ipi. Pano pikeu no case qo kikime lono timi 81 kaghalu tsüni shou ngukukeu kiyesülu eno 61 shou phukju shiani ipi. Chief Electoral Officer hiyam sütsa kiklono pi akeu no aküpütsa kimji akhotou ye ayeza hekha chejui denikeu likhi kumo ikemu kighitheno atsa kükagha xakütha shivetsü nikeu ghenguno luluani ipi. CEO hiyam lono kütüghütsü akeu no district kümtsü no akhe atsütsü anepa lusü akeu yepithi tsüpu nani eno Chief Electoral Officer hiyam eno Election Commission of India nono chejü nani ipi. Aküpütsa lo Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar no alaküpi thalu eno CEO hiyam lo kijemqo no aküpütsa lo sülu ipi. Nagaland lo Government College chikhakheu 130 qoye kiphimqo kivupu chejü tsümono inapügha shikemqou akümla hakikheve tsü akeu mtotoi lashile ani eno moza 29, 2023 lo ayeza ikiphekeu mtazü khashilevelo ipi khuani. Fazl Ali College, Kohima Science College, Dimapur Government College, Yingli Government College, Kohima College, Zunheboto Government College, Phek Government College, Pfutsero Government College, Wangkhao Government College, Mon TE College eno Peren Government College ishi hipaqo 130 qono lakishile shiani ipi. Asa lakhi lo 130 qoye yepekapi lono Mongkoulemba eno Wakching lo Model College akithe ghenguno Assistant Professor sasü uvekeqo tsüshilelo ipi khuani. 30 qono pi akeu no aphaye anepa lusütsü no ayeza khashile luvenani ipi ani. Shikemqou akümla hakikheve akeu lo kiphimqo kiphilo lakha sünani eno pi akeu no akhitsügho ghenguno college akeqo lo shikemi sauve akeu lo shikithe mlakeu shekishile ighinani ipi ani. 30 qono itaghi pi akeu no New Education Policy NEP qholo 2023 ghenguno ampe bidi undergraduate program FYUGP pe thani akeu lo shikemi mikhe akeu lo itaghi lakha ala tsüni ani ipi. 30 qono pi akeu no ighinikeu academic session ghenguno shikemi ala 30 shino FYUGP NEP pe tha moyasa ani ipi. Akhulo bank qoye ishino huthuno ghika 2002 lunikeu huthulva ighina Reserve Bank of India nono bank qolau kichekütsü lakhi lono pikeu no tsala kipe ghika 2002 akeu yekütsü pesü khelo ipi ani. RBI nono pi akeu no ghika mqoye thosülo toi counter qolo bank note kili lunani ipi ani. RBI ye moza 19 lo ghika 2000 khashile luvenikeu shikiphe shilu center yepeka no 2016 lo ghika 500 eno 1000 aqau pe tha movenikeu shikiphe shiveket khau no ghika 2000 note ikiphe tsülu ipi. Nagaland Board of School Education NBSE ye thoghu puchou yekala 10 eno 12 thekju 2023 visavili shikiphe shitsüni ani. NBSE nono pi akeu no visavili ye kiye phi internet eno Android mobile phone app lono tsünani ipi. Board qholo aje kheküsü akeu kiphiki kümtsü lau mark sheet momu pass certificate gholono provisional result gazette tsünani ipi ani. Board wu website www.nbsenl.edu.in loghi soft copy tsünani ipi ani. Website www.nbsenl.edu.in, www.results.shiksha, www.indianresults.com eno www.exametc.com ishi hipaqo lono visavili julunani ipi ani. NBSE nono itaghi kütüghü tsü akeu no website www.nbscnl.edu.in, www.results.shiksha eno www.indianresults.com ishi hipaqo lono marks momu mark download shilani ipi ani. Akashvani Kohima lono asakithe pütsani, nongu ye itaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima loghi asakithe pau inilunani. Union kilo kilonsor Amit Shah ye ighina Delhi akitheu lo akithe shi mlakeu Jan Ganana Bhawan khakikhishilu pa ye itaghi birth eno death registration ghenguno web portal geofencing gholono SRS mobile application, Cell of Census publication ghenguno web portal ishi hipaqo khakikhishilu Shah ye itaghi 1981 lono itehi kutou census compendium ikhi phetsülu atsa bidolo akelo panapikeuno thukupu küpüghü eno xükami qolau akuphu tsünikeu lo timi kikhihi ye akuphu tsücheni ipi panapikeuno itehi ye timi kikhihi lukelo aqoho eno kinila khushakhe bokitha shighi shou sükhano mlanani ipi panapikeuno yepekaye timi lakhi no ampe 18 tove aye Election Commission pelono palau kütsüghü kütsü luno pau voter card mla sünikeu kugho shiani ipi eno tsala aküxü ove aye census registrar no Election Commission lau kütüghü süno voter list lo paje ikhive niani ipi. National Commission for Women, NCW, kihempemi Delina Khondup ye totimi aghime shi akeqo pelo xükülüpu eno totimi akughu shi akemqo sasü küpütsani ke Nagaland lo official ghüzü lo cheni. Moza 17 lo Dimapur lo aghüzü hutulu liye District Hospital lo Psychiatric OPD xüjulu liye itaghi District Jail Dimapur lo kijemi eno totimi akughu shi akemqo sasü aküpütsa lulu liye Moza 18 lo Niuland eno Chümoukedima Pangtung eno kijemiqo sasü aküküpütsa lulu. Liye itaghi Moza 19 lo Peren District xüjulu eno Peren Pangtung OSC staff eno totimi akughu shi akeqo sasü aküküpütsa lulu. Khondup gholo NSCW lakhumpiu W Nyenye Konyak pamaye Zunheboto eno Mokokchung xüju niani. Li ghüzü ye Moza 24 lono kishakha niani. Ministry of Youth Affairs and Sports gholo Nehru Yuva Kendra Sangathan Tsüminiu ye district lo ayaza kipemi eno Tsüminiu Government High School sasü khano ighina atsa lakhi mega event Yuva Utsav koghosulu akpolo kokusutou tsabido lo akelo MLA Jwenga Seb no pikeuno Yuva Utsav ye lhothemqou aküka shini shikini eno shikulupu küka ikhilu nikeu ghenguno kughusa acheni ipi. Pano pikeuno Nehru Yuva Kendra Sangathan ye tüta küka akeu qoho eno 1972 mbelono aphu eno aphu qolo lhothemqou akükümsü eno saphekulupu meka thukupu kimji lono hothuphelu ipi. Pano pikeuno aküpüghü vecho lhothemqo pelo aqoho thukupu küpüghü qolo chosüno panongu shitsaqo pephephelu cheni ipi. Pano pikeuno India no Azadi Ka Amrit Mahotsav ikilo akeulo ningu ye aza yeghi ghenguno aghashive kemqo kümsülu moaya sani ipi. Eno Amrit Kal wu Panch Pran papeno panongu akimjiqo shikpu tsünike kaptsa moaya sani ipi. Pano itaghi kütüghü tsükeuno district khemlo tokulu shilu kemqo ye sakhi eno amthaqilo atsala kini state khemi Yuva Utsav küpüghü state okin lo lunia akeu lo sünani ipi. MLA no itaghi keuno state khemlo tokulu shilu kemqo ye ghilekhilo Delhi lo akho khemi Yuva Utsav lo sünani ipi. Manipur lo ighina Imphal East District Checkon area akitheu lo alika kipemi khamino lidikishiki qopelo khavelo ipi lakha akelono akibdi pitilevetsü ipi ani. Zakhemqo ye ex MLA sükhano timi küthü alika thinhemgha pecheghi keu kaghalva ipi ani. Zakhemqo ye Checkon area akitheu lo uno mtomushu akemqo hapheve ipi. Imphal East District wu ayeza kipemiqo ye ithau kümla yeza ayi bidi kutolo tsüghasa akeu ayi lakhi kutolo kukhove tsüani ipi. Tishi akelo Manipur yepakau Security Advisor Kuldeep Singh no kütüghü tsü akeu no zakhemqo ye phokuju shinani eno mtomushu akemqo kaghanani ipi. Manipur Midan Councillor N Biren Singh ye xükami qo pelo iqi ghaingo eno kahakagha sütsa pülükevilo ipi qhüinchani. Ovekeu khilono Aadhaar pe ithakemi kikihi billion 166 tolva, ukhikhi 2022 sasü kimighi jukelo, saje 96.3 ala ikughukeu shilani, eno digital kinila thulu akeu eno, akhulo Aadhaar pe ithakeu ala shakeu pe phepiyelo ani ipi. Ministry of Electronics eno IT nono pe akeu no Authentication Transaction Number akichulo au ye pe ithakeu shani ipi. Titkhau no demographic eno OTP based authentication pe ithakeu shani ipi. Itaghi easy service delivery ghenguno face authentication ghi pe ithakeu shani ipi. Asakithaqo pikshakhaveghi akslasa akhotqo itaghi plakhi pidetsüni. Nagaland aqo kikishe 2023 ghulokilo ayaza hekha case 78. Nagaland lo Government College jikhakheu kiphimkha kuluqo ye shikamqo akümla hakikhevetsa akeu lashilani. Akhulo bank qo ye ishino huthuno ghika 2002 luni keu huthulva ishi sakithe tipado ite nang.